Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада игәеиҭеит акурорт Пицунда еиду апансионатқәа ркомплекс аҿы аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Аҳҭнықалақь аҭоурыхтә архитектуратә баҟақәа рахь иаҵанакуа Аҟәатәи абааш акәша-мыкәша аилыргарақәа ирыцҵоуп. Имҩаԥысит ихьыԥшым иҿыцу аҳәынҭқаррақәа руниверситетқәа злахәыз аконференциа. Хәлыбзиақәа. Аԥсны Ахада акурорттә сезон аламҭалазы Пицунда акурорт усутә визитла даҭааит. Рауль Ҳаџьымба игәеиҭеит еиду апансионатқәа ркомплекс аҿы аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Атәыла Ахада убасгьы Пицунда ақалақь аҿы арԥхарҭатә комплекс аартра далахәын, иибаз агәахәара инаҭеит. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ас еиԥш анаплакы атәыла аекономиказы хра злоу акы акәны ишыҟоу. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Пицундатәи еиду апансионатқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын ԥшьымз раԥхьа. Ари аамҭа иалагӡаны апроект ҿыц ала иԥсахын афымцалашара ацәаҳәақәеи аӡсарҭақәеи аҭыӡқәеи. Иҟоу апансионатқәа быжьба рҟынтә изеиҭашьақәыргылара иаҿу ԥшьба роуп: Амра, Бзыԥ, Ахьтәы Уасцәа, Колхида. Егьырҭ инхаз рҿы еиҳа иахьдуу азы ахаҿраԥшӡаратә усурақәа роуп имҩаԥырго. Еиду апансионатқәа реиҳабы Даур Қәырмазиа ишиҳәаз ала, дара ргәы иҭоуп аусурақәа асезон иалагаанӡа рхыркәшара. Аҭагылазаашьа шаауа ала, ари амзазы аргыларатә усурақәа ҳрылгар ахәҭоуп, иааиуа амзазы, маи мзазы иаҭаху, ауадақәа рҿы иаҭаху инвентарь, оборудование атәы ақәыргылара, ашьақәыргылара, аамҭа иақәыршәаны иҳамоу июнь 1 азы сезон аартра ҳгәы иҭоуп. Атәыла Ахада идырбеит уажәтәи аамҭазы иҟаҵоу. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит акурорт аҿы иреиҳаӡоу акомплекс аиҭашьақәыргылара хымԥадатәны ишыҟаз. Аԥсшьацәа рахь радыԥхьаларазы аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо аҭагылазаашьа аԥҵатәуп, иҳәеит аҳәынҭқарра Ахада. Аамҭа кьаҿ иналагӡан, иҟаҵоу аусқәа рацәоуп. Шәарҭ ижәбеит, ԥыхьатәи аҭагылазаашьа иҟаз ара акурорт аҿы, иахьатәи аусқәа имҩаԥгои иузеидкылом. Сгәы иаанагоит, аԥсшьацәа иааиуа акырӡа аиҭакрақәа рбап ҳәа сгәы иаанагоит, иргәаԥхап ҳәа сақәгәыӷуеит. Иара абиуџьет иаланагалогьы хәыҷӡак иҵегь еиҳаракхап ҳәа. Апроект аҿы ишарбо ала, ахыбрақәа рыплан маҷк иԥсаххоит, ауадақәа еиҳа иманшәаланы ҳаамҭа иашьашәала иҟалоит. Пансионатк аҿы 150 номер ыҟоуп. Уажәазы аргыларатә усурақәа реиҳарак ахыркәшарахь инеиуеит, аахәара иалагахьеит иҩнадыргыло аҩнымаҭәа. Апансионатқәа рхаҭақәа рыдагьы иазԥхьагәаҭоуп урҭ ирыҵаркуа аҭыԥқәа рырԥшӡара. Ара хыԥхьаӡара рацәала изызҳауа аҵлақәеи ачықьқәеи аус рыдырулоит аспециалистцәа, дара рыкәша-мыкәша иҟоу аԥсабара ианаланы иҟаларц азы. Аобиектқәа макьана ишарымҭахьоугьы, урҭ рҿы анхаразы апутиовкақәа рыҭира иалагахьеит. Ара зыԥсы зшьарц агәаҳәара змоу рацәаҩуп. Атәыла акурорти атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа иазгәеиҭеит, сынтәатәи асезон азы аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳахоит ҳәа ишгәыӷуа. Убри азы арҭ аобиектқәа аԥхын аламҭала инаркны ауаа рыдкылара рылшароуп ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Аусурақәа иҟоу ибзианы имҩаԥыргоит, акурортный сезон иаҳзааиуа, убри ҳахьӡоит, ибзианы иҟаҳҵоит, ибзианы иҟалоит зегьы. Анаҩс атәыла ахада имҩа хан даҽа обиектк ашҟа. Иахьа официалла иаадыртуан афирма Авиагро арԥхарҭатә комплекс. Пицунда ари аҩыза акомплекс аартра ихҭыс дууп, уи иалахәын атәылеи араиони рнапхгара, жәлар реизара адепутатцәа. Ари апроект аҳәынҭқарра ахаҭалатәи аизыҟазаашьақәа рыла ишьақәгылоуп. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, атәыла аекономиказы ас еиԥш иҟоу апроектқәа алҵшәа бзиақәа шаарышьҭуа. Рауль Ҳаџьымба иибаз агәахәара ду инаҭеит, аха убри аан иҳәеит, атәыла мрагыларатәи ахәҭаҿы ари аҩыза акомплекс аргылара еиҳа ишыфеидахоз афымцалашара аиҷаҳаразы. Ну, откровенно говоря, это хорошо сделанная работа. Есть вопросы, связанные с отоплением, охлаждением и в жару, и зимой. Всё это, как говорится, предусмотрено здесь достаточно очень чётко. Но была возможность совершенно другого подхода. Здесь всё делается за счёт электроэнергии. Когда можно было бы в условиях Восточной Абхазии многие работы совершенно по-другому подвести к тому, чтобы вот такого рода хозяйства были бы рентабельностью совершенно по другим цифрам. Анаплакы иаҵакуп 5 гектарк адгьыл, ара ирааӡо апаҭырџьан мацара ауп, агрономцәа разгәаҭақәа рыла шықәсыкала 3-4 тонна аҽаҩра роуроуп. Афирма анапхгара ргәы иҭоуп аалыҵ аҭыԥантәи аџьармыкьа еиԥш аҳәаанырцәгьы аҭира. Ари аҵиаа аӡарҭаҿы раԥхьатәи аҽаҩра иазыԥшуп ииуль мзазы. Уажәазы ара иаҳбаз ашәҭра иаҿуи апаҭырџьан иаҵәақәеи роуп. Дара рааӡоит Голландиатәи атехнологиақәа рыла. Преимущество то, что оно не в земле, это раз. Оно растёт в минеральной вате. Другое, что имеется, просто ей подаётся смесь, которая как даётся бэби вместо материнского молока. Всё подсчитано до миллиграмм и даже до самых-самых. Потому что пропорции делаются, и она чисто с этой водой, которую она впитывает, впитывает и питание. Анаплакаҿы иахьа аус руеит 70-ҩык ауааԥсыра, урҭ рыбжаҩык аҭыԥан инхо роуп. Араион азы ашықәс зегьы аҩныҵҟа аусутә ҭыԥқәа раԥҵара хымԥада ус дууп ҳәа азгәеиҭеит Гагра араион ахада Беслан Барцыц. Иахьа аусура иалагеит анаплак ду, 70-ҩык инреиҳаны аус азыруеит, аҭыԥантәи ауаагьы аус адырулоит, уи адагьы иара иаҳнаҭо аалыҵ зегьы абра аҩныҵҟа ахархәара азуахоит. Ари даара гәаҳәара дууп ҳа ҳзы, абас еиԥш иҟоу анаплакқәа иҵегь, ҳәарас иаҭахузеи, ирацәаны Аԥсны иаатуазар ибзиоуп. Ҳауаажәлар убраҟа аус руаратәы, ауалафахәы бзиа роуратәы, иҳәеит ара ауалафахәы бзиа шазшәахо ари аҩыза аусураҿы. Сгәы иаанагоит, абас аусқәа ирыццазар, дук мырҵыкәа иҵегь аиҭакра бзиақәа ҳазырԥшуа. Ари анаплакы ргылан хышықәса рыҩныҵҟала, уи аус ауа иҟаларц азы имариамыз амҩа ианысит, иахьа атәыла анапхгара алҵшәақәа рбара рылшеит, иара аргылоуп ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәо, акомплекс зегьы автоматикала еиқәыршәоуп. Иазгәаҭатәуп убасгьы зҵара хзыркәшаз агрономцәа ара апрактика иахысыртә еиԥш аҭагылазаашьақәа шаԥҵоу. Арԥхарҭатә комплекс аусура асезон иадҳәалаӡам. Ара аҽаҩра аарыхра ргәы иҭоуп алшықәсанык. Сима Аргәын, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурорттә сезон аламҭалаз Аҟәа ақалақь аҿгьы аҽазыҟаҵаратә усурақәа нап дыркуп. Ақалақь агәаны еиԥш аусурақәа мҩаԥысуеит амҳаџьырраа рыԥшаҳәаҿгьы. Ҳазҭоу ашықәс алагамҭазы ақалақь ахадара аԥшьгарала Аҟәатәи абааш арыцқьара нап аркын. Акыр шықәсқәа раахыс ари аҭыԥ аҿы ас еиԥш аусурақәа мҩаԥысымцызт. Ихтыз адгьыл еиҟаратәын, аусурақәа рхыркәшара анаҩс ргәы иҭоуп абӷанҷ ақәыԥсара. Иазгәаҭатәуп ари аҭыԥ аҭоурыхтә архитектуратә баҟақәа рахь ишаҵанакуа, убри аҟнытә араҟа рыцқьаратә усурақәа мҩаԥгалатәуп маршәакрала. 99 машьына иреиҳаны агәам ықәган араантәи, иара убасгьы ихҵәан аҵлақәа. Ԥхьаҟа араҟа иқәыргылахоит аанда, идыргылоит асцена. Ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥысуа аусурақәа рацәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы амҩадуқәа рырлашаразы афымца лашарбагақәа рыкнаҳара, акатран ақәҵара, аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара, аӡиасқәа рӡыршьҭрақәа ррыцқьареи рырҭбаареи. Иара убас аамҭа кьаҿк иалагӡан амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы идыргылараны иҟоуп асқам ҿыцқәа. Иҳәатәуп уаанӡа араҟа игылаз 500 цыра рҟынтә 120 заҵәык шракәу иаанхаз. Егьырҭ шьоукы ирӷьычит, иаанхаз еиҭашьақәыргыланы иазымхоз аахәан. Ахдырра аазмырԥшуа ауааԥсыра асқамқәа рзеиҭамгаларц азы иӡбан урҭ аиха иадырчаԥаларц. Аҟәа ахада Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, аусурақәа зегьы мҩаԥысуеит ақалақь абиуџьет аҟынтәи. Ишыжәдыруа еиԥш, нас ақалақь апроблемақәа рацәоуп азыҳәан, ҵыԥх ҳара убарҭ апроблемақәа рынагӡара азыҳәан аԥара ҳашьҭалеит аԥшаара. Избанзар, ҳара ус ҳнаԥшны аӡәы ак ҳаиҭондаз ҳәа ус атәара азин ҳамаӡам. Сара сзын ихадоуп ҳара ақалақь ҳхала иԥшааны иҟаҳҵо, убри иаҳа агьама аманы иаҳбоит, уаха џьабаала иҟоуҵаз аҟынтәи. Убри иаҳԥшааз аԥарала уи аҟәшақәа ирацәаны еидаҳҵеит, зынӡа иқәаҳгақәаз, иаҭахым ҳәа иаҳԥхьаӡоз аҟәшақәа ықәаҳгеит. Нас мыцхәы аԥарақәа ахьыҟаз иагҳажьит, ԥыҭк аԥара еизаҳгеит, убри аԥара ҳхы иархәаны сынтәа иаразнак ашықәс ианалага инаркны ҳалагеит аусурақәа. Аҟәа ақалақь иазку анҵамҭа ҷыда шәахәаԥшырц шәылшоит аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара» ашьҭахь. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ашьапылампыл азы адунеи зегьтәи ачемпионат аиҿкааратә хеилак ахаҭарнакцәа. Уаҟа ирылацәажәон ачемпионат аиҿкаареи амҩаԥгареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Атәыла ахада агәыӷра ааирԥшит КОНИФА анапхгарала Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ашьапылампыл азы адунеи зегьтәи ачемпионат ҳтәыла аспорт аҿиара ишацхраауа, иара убас жәларбжьаратәи аспорт аилазаара ҳтәылахь ишаднаԥхьало. Ари ачемпионат иҳараку аҩаӡараҟны имҩаԥысроуп ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Имҩаԥысит Очамчыра араионтә еизара аилазаара ҿыц актәи аилатәара. Уаҟа адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭирала дшьақәдырӷәӷәеит аизара ахантәаҩ ҿыц. Иара убасгьы иаарту абжьыҭирала аизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ. Аилатәара иалагаанӡа араионтә еизара ԥасатәи ҿыц иалху адепутатцәа идырԥылеит араион ахада Хьырԥс Џьопуа. Аиԥылара аартуа, иара араионтә еизара аилазаара ҿыц ирыдиныҳәалеит ироуз ажәлар рыгәрагара. Иҳәеит агәра ганы дшыҟоу, дара рымчи рдыррақәеи рылшареи араион аизҳазыӷьара аусхк ишазыркуа. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит хәышықәса рыҩнуҵҟа араионтә еизара депутатцәас иҟаз русуразы. Ахәыжәытәтәи депутатцәа аус ажәаҟынтә иуҳәар ҟалозар, рџьабаа азын абас хәышықәса инарзынаԥшуа араион адепутатк иаҳасабала аизара иалахәыз шәызегьы шәџьабаа ҳаҭыр ду ақәҵаны шәаргьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Еиҵахара ҟамлакәа, ҳнапы еибыҭаны, ҳусқәа реиҿкаараҿы алҵшәа бзиа ҳәа аашәырԥшып ҳәагьы ҳгәыӷуеит, шәаргьы гәык-ԥсыкала шәыдаҳныҳәалоит. Ҳара насы иҿыцу акгьы ҳамхәыцӡеит, ус агәаанагара ҳаман, ҳқыҭа адепутатцәа, ҿыц иалху адепутатцәа, ажәытәтәи адепутатцәа ҳаилахәны, ақыҭа ахадацәа ҳаилатәаны, абри заа ааԥхьарак ҟаҳҵап, адныҳәаларак ҟаҳҵап, нас ҳусура, аԥхьаҟатәи ҳусқәагьы рышьақәыргылараҿы абас лкаак ҟаҵаны, ҿыц иалырхыз адепутатцәа иахьа актәи асессиа шәымоуп. Убри актәи асессиаҿы насы иаҵанакуа арегламент ала шәхы мҩаԥыжәгарц азы ҳәа иахьа алшара шәымоуп. Араионтә еизара ахантәаҩыс иҟаз Виачеслав Кәакәасқьыр иқәгылараҿы иҳәеит ари нахысгьы илшара идыррақәеи ажәлар рымаҵ аура ишазикуа. Аиԥылара ахыркәшамҭаз араион ахадара ахьӡала араионтә еизара ԥасатәи ахантәаҩи ихаҭыԥуаҩи аҳамҭақәа рыҭан. Иара убасгьы араион ахадара ахьӡала анкьатәи адепутатцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Анаҩс имҩаԥган араионтә еизара аилазаара ҿыц актәи аилатәара. Уи ааиртит араион алхратә комиссиа ахантәаҩы Михаил Агрба. Аилатәараҿы азҵаара хадас иқәгылан аизара ахантәаҩи уи ихаҭыԥуаҩи ралхра. Адепутатцәа аизара ахантәаҩыс иқәдыргылеит Беслан Аҳәбеи Адгәыр Кәыҵниеи ркандидатурақәа. Имҩаԥгаз маӡалатәи абжьыҭираҿы 31-ҩык адепутатцәа рахьынтә 16-ҩык адепутатцәа адгылара ирҭеит Адгәыр Кәыҵниа, 14-ҩык Беслан Аҳәба, бюллетенк ԥхасҭоуп ҳәа иазыԥхьаӡан. Абас ала, ԥшьышықәса ҿҳәарас иҭаны араионтә еизара ахантәаҩыс далхуп Адгәыр Кәыҵниа. Абри аҩыза аус ансыдырҵа, нас ҳаргьы џьара аԥсҭазаара ҟаны, џьара ҳнанагахьеит, ҳаанагахьеит, ак ҳбахьеит, иҳалшо, ҳхы азыҳәан ҳхы ҳамеигӡаӡакәа, нас абри ԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, зегь ҳаидгыланы уск ауаҩы, ҳажәлар ирыхәо аус ҳзынагӡары, убри ауп ҳәа сгәы иаанаго, зегь раасҭа ихадоу усу. Иԥхьангьы исҳәеит, аӡәы ииҭаху ҳәа акәымкәаны, ҳажәлар ирҭаху аус нагӡаны, зегь ҳааидгыланы, примерс ҳҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡоз, ахьынџьара абарҭ ауаа абас еидгылан закә ус бзиоузеи изҿу ҳәа, ҳхы иалшаҳаршап ҳәа сгәы иаанагоит. Араионтә еизара ахантәаҩ ҿыц иҟаиҵаз ажәалагала инақәыршәаны адепутатцәа иаарту абжьыҭирала еицҿакны аизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дшьақәдырӷәӷәеит Омар Шаҭ-иԥа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель 10 рзы Тҟәарчал иазгәарҭоит ақалақь амш. Аусмҩаԥгатәқәа хацыркхоит асааҭ 14 рзы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟеи Ахьӡ-аԥша абаҳчеи рҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Аныҳәатә еилатәара ашьҭахь уи иалахәу рҿаԥхьа иқәгылоит Адыгатәи акәашаратә академиатә ансамбль Налмес, иара убас астудиақәа Хәыҷреи Амцабзи рартистцәа қәыԥшцәа. Анаҩс акультура аҩны аҿаԥхьа идырбахоит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал иазку афильм. Хәышықәса раԥхьа Чабурхьынџь ақыҭан ақырҭуа диверсантцәа дҭадырхеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа афицар, аподполковник Васили Квитко. Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ Галтәи аҟәша аҟны дыргәаладыршәон ахымца иаԥылан зҩызцәа еиқәзырхаз афырхаҵа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инабжьба. 2011 шықәса апрель 8 рыҽны аподполковник Васили Квитко напхгара ззиуаз аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аӡәгьы дызхымыз аҩнаҿы агәаҭарақәа анымҩаԥыргоз, аҩныҵҟа зҽыҵәахны итәаз ақырҭуа диверсантцәа еихсны дҭадырхоит Васили Квитко. Анаҩс иара иҩызцәа ирылшеит ақырҭуа диверсантцәа зегь ршьра. Аурыс афицар ахымца ихахьы агарала еиқәирхеит иҩызцәа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа Галтәи аҟәшаҿы дыргәаладыршәон аподполковник Васили Квитко. Ицәажәоз ирҳәон иара гәымшәара злаз, зыԥсадгьыл Урыстәылеи имаҵуратә уалԥшьақәа ахьихигоз Аԥсни еицеиԥшны бзиа ишибоз. Васили Квитко имаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иааирԥшыз афырхаҵаразы Урыстәыла Ахада Владимир Путин иусԥҟала ианашьан Афырхаҵаразы аорден. Аԥсны Ахада иусԥҟала убасгьы аурыс афицар ианашьан амедал. Васили Квитко аҵара ахьиҵоз Кисловодсктәи 15-тәи абжьаратә школ Аԥсны иҭахаз аҳәаахьчаҩ ихьӡ ахҵоуп. Аԥсны имаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан убасгьы 2015 шықәса рзы Гал араион аҟны дҭахеит аурыс ҳәаахьчаҩ апрапорщик аиҳабы Андреи Удальцов. Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа аҩыџьагьы Аԥсны аҭынчра аиқәырхара рхы ақәырҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Даур Занҭариа ихьӡ зху Аҟәатәи акультуратә центр аҿы адоуҳатә еиҿцәажәарақәа рцикл аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны иԥшьоу амитрополиа алекциақәа мҩаԥнагеит. Симон Кантәи иныхабаа ахылаԥшҩы аиеродиакон Давид Сарсаниа раԥхьатәи иажәахә азкын ауаҩи анцәеи реимадара. Аҩбатәи аиҿцәажәара мҩаԥигеит Герман Маршьан ауаҩы ирҿиареи ихаҭареи иԥсабареи зыхьӡу атемала. Иацтәи ақәгылара азкын аԥсуаа рдинхаҵарақәа, даԥхьеит Абда Раҭ. Уи иқәгылараҿы дазааҭгылеит аамҭақәа зегьы раан адинхаҵаратә қьабзқәа рныҟәгашьа, ҿырԥштәысгьы иааигеит адунеи атәылақәа зегьы рҿы адинхаҵарақәа ишрықәныҟәо атәы. У нас существует всего 6-7 тысяч лет. Представляете, всё остальное биологическое формирование. Для нас важна цивилизация. Для животного мира важно всё остальное. Для Дарвина важно всё остальное. Но для нас с вами важно только 6-7 тысяч лет. Почему? Потому что там сформировалось всё то, что мы сегодня имеем. Письменность, язык, история, культура, значит, религия, и всё, то есть цивилизация. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аконференциа «Ихьыԥшым иҿыцу аҳәынҭқаррақәа руниверситетқәа» злахәыз. Приднестровиатәи, Арцахтәи, Аԥснытәи иреиҳау аҵараиурҭақәа шықәсыктәи русура аихшьаалақәа ҟарҵеит. Иалацәажәон иахьа Ашьха Ҟарабах иҟоу аҭагылазаашьагьы. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Есышықәса ихьыԥшым иҿыцу аҳәынҭқаррақәа руниверситетқәа рассоциациа имҩаԥнагоит аконференциақәа, шықәсыктәи аусура аихшьалақәеи ԥхьаҟатәи ашьаҿақәеи ахьазгәарҭо. Уажәтәи онлайн-конференциа иалахәын хҳәынҭқаррак руниверситетқәа, иара аирҭеит Приднестровиатәи иреиҳау аҵараиурҭа аректор. Степан Берил агәалсра ду ааирԥшит Ашьхатә Ҟарабах иҟоу аҭагылазаашьа азы, иҳәеит аҳәынҭқаррақәа ахьыԥшымразы ишрымоу азин. Приднестровиатәи аҳәынҭқарратә университет аректор Галина Сандуца еиҭалҳәеит шықәсык иалагӡаны аҵараиурҭа имҩаԥнагаз аусура атәы. Иазгәалҭеит, ауниверситет аҩныҵҟа ахыдҵақәа рыдагьы ишымҩаԥнагоз жәларбжьаратәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәеи дареи еицырзеиԥшу аусхкқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгаҩы Алеко Гәарамиа иқәгылара хациркит минуҭтәи аҿымҭрала Ашьхатә Ҟарабах иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы. Анаҩс иҳәеит, 2015-тәи ашықәс иалагӡаны ишымҩаԥгаз жәларбжьаратәи аконференциақәа жәпакы аԥсуа университет астудентцәа злахәыз. Иаԥҵан узхыҽхәар зылшо аҭҵааратә усумҭақәа, иҳәеит иара. Евразиатәи ауниверситетқәа рассоциациа адҵала ҳара иаҳҩит 2015 шықәса иалагӡаны иҟаҳҵаз ауниверситет аҟны. Ҳахьахәаԥшыз, ҳацәгьаӡам, ҳацәгьаӡам. Убри аҟынтә иаҳҳәаша ыҟоуп, даргьы, ҳәарада, ирҳәаша ыҟоуп. Но Цхинвал ауниверситет аҭагылазаашьа ҳара егьырҭ ауниверситетқәа раасҭа иаҳа иуадаҩуп, аха ҳарыцхраауеит ҳаргьы. Ҳаргьы излаҳалшо ала ҳарыцхраауеит. Приднестровиа уҳәозар, ара ҳаҟны ҩыџьа уантәи арҵаҩцәа адиссертациақәа рыхьчеит. Ҳа ҳтәқәагьы уа аҵара зҵо иҟоуп. Карабахгьы аӡәык-ҩыџьак Аԥсынтәылантәи ицаны уа иҭоуп. Урҭ зегьы ҳрыхӡыӡаауеит. Ашьхатә Ҟарабах аҭагылазаашьа шыуадаҩугьы онлайн-конференциа иалахәын Арцахтәи аҳәынҭқарратә университет. Уи аректор Мануш Минасиан илҳәеит, Ашьхатә Ҟарабахи Азербаиџьани ирыбжьоу аилибамкаара еибашьрала ишузымыӡбо, ауаҩы ҭынч ԥсҭазааразы имоу азинқәа иахьа рҳәынҭқарраҿы ашәарҭара ишҭагылоу. Иҟоу аҭагылазаашьа иахьмырԥшкәа ауниверситет аҿы ицоит аусурақәа, аректор агәыӷра аалырԥшит урҭ анаҩсгьы ишрыцҵахо. Иахьыԥшым аҳәынҭқаррақәа иреиҳау арҵараиурҭақәа ирыбжьоу аимадара есааира аҽарӷәӷәалоит. Ауниверситетқәа рассоциациа аусура анаҩсгьы иацнаҵоит алҵшәа бзиақәа рыҟалараз, азгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Сгәанала, иахьатәи ахҭыс Даара акрызҵазкуа хҭысуп ҳара ҳауниверситетқәа рзыҳәан. Уажәы даҽа хҭысгьы ҳазыԥшуп, избанзар, ЛНР иҟоу, ДНР иҟоу ауниверситетқәа, уа даараӡа иӷәӷәоу ауниверситетқәа ыҟоуп. Убырҭгьы абри ҳассоциациа иалаларц ргәы иҭоуп. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ирацәоуп шықәсык иалагӡаны афонд Аԥсны инагӡо аусмҩаԥгатәқәа. Убас афонд абзоурала Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы аҭаацәа рацәа рыхшара ааԥхьара рыҭан аспектакль ахәаԥшыз. Уи иазкуп Милана Адлеиԥҳа ланҵамҭа. Ахәыҷқәа гәахәа дула ирыдыркылеит Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы Хәыта Џьапуа Семион Хәатланӡа рҩымҭала иқәыргылаз апиеса «Аҳ деилазгаз ауаҩы». Ари аспектакль режиссиорс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Аспектакль ахь атеатр анапхгара ааԥхьара рыҭеит Хәаԥ ақыҭан инхо ахшара рацәа змоу аҭаацәара рхәыҷқәа. Афонд Аԥсны ахаҭарнакцәа ракәзар, аспектакль ахь иаарыԥхьеит Бзыԥ ақыҭа ахәыҷқәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны Гагратәи аҟәша аиҳабы Слава Сақаниа дазааҭгылеит ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа лассы-лассы ишеиҿкаалатәу. Иара убас иҳәеит аҿар реидкылараҿы ишыцхыраагӡа дуу. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны еиуеиԥшым апроектқәа мҩаԥнагоит. Убарҭ ируакуп иахьа аԥхьаӡа акәны Гагра араион аҟынтәи аҭаацәара дуқәа рхәыҷқәа, дара ран, раб, дара рхәыҷқәа, 10-ҩык ахьыҟоу ахәыҷқәа ыҟоуп, быжьык ахьыҟоу ахәыҷқәа ыҟоуп, иааганы Аԥсны аҳәынҭқарра агәҭылс аҟны акультура агәеисыбжь ахьыҟоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны аспектакль дырбара. Ари дара рыԥсҭазаара аҟны акраҵанакуеит иахьатәи амш. Иара Жәларбжьаратәи афонд аусзуҩцәагьы абас еиԥш агәыҳалалра аныҟаҳҵо, ҳаргьы ҳҟарҳацлоит. Аԥсуа драматә театр аусзуҩ Сусана Кәарҷиаԥҳа иазгәалҭеит дара шазыхиоу ахәыҷқәа рыдкылара. Урҭ ргәалаҟазаара ашьҭыхра ҳалшазар, ҳхықәкы наҳагӡеит ҳәа азаҳаԥхьаӡоит, лҳәеит лара. Ари ҵакыс иамоу иоуп, акы аԥсуа театр рбар ҳҭахуп. Нас ахәыҷқәа маҷ-маҷ ишыхәыҷу идумырбар, атеатр аҟны аҩналашьа, атәашьа, агылашьа, нас дара иалагәырӷьартә еиԥш, иалаҽхәартә еиԥш абри ишыҟоу абри аҩыза атеатр дуӡӡа, адунеи атеатрқәа ирхыԥхьаӡало атеатр дуӡӡа, абри ахәыҷқәа ианыхәыҷу нахыс абзиабара рылоумҵар, нас иааиӡом. Ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахаҭарнакцәа ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа ацхыраара рыҭаразы аԥхьаҟагьы русура иацырҵоит. Милана Адлеиԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз аманшәалара шәыцыз. Асабша амш бзиахоит, ақәа леиӡом, ҽынла ҳауԥхара 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Амҽыша уахынла шьыжьи амш шәшьуеит, ҽынла ақәа леир алшоит адыд мацәыс ацны. Аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳаирқәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аха аԥсшьара мшқәа раан хәыҷы-хәыҷла илаҟәуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск, ҽынла 15 градус. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 4 градуск, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал, аҳауԥхара уахынла 10 градуск, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 6 градуск, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 10 градуск, ҽынла 23 градус, Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 10 градуск, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 25 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауԥхара уахынла 11, ҽынла 24 градус. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 10 градуск ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, аԥсшьара мшқәа раан абаӷырқәа аҵла иқәтәаны рыбжьы дыргозар, амш бзиа иазҳәоуп. Иааиуа амшқәа ирыцзааит алахҿыхреи ақәҿиарақәеи. Иахьатәи ласара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.